Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV. Masih bersama saya Bang Anton dan Evi yang jadi cerita. mantap. Indoriek TV. Ya, di video kali ini kita lanjutkan part 2 dari Ibu. film Ibu kita kemarin. Kita nonton film Ibu. Kalau kalian belum nonton part satunya, nonton dulu ya guys ya, biar ceritanya nyambung Betul. dan nggak bingung ya. Jadi kalau kemarin kita sudah sampai mana ya, dia ajak ceweknya itu, Cewek. iya kan? Ke rumahnya apa kemana nggak tahu Belum ya. tahu. Kita lihat langsung aja guys ya, seperti apa kelanjutannya dari cerita Ibu ini. Yuk. Indoriek. Nah, sampai sini ya. Ini apa? Itunya Tommy, kan? pemimpin. Tony Samson itu. Bawanya kemana? Ke rumah. Oh, ke rumah kan dia masih numpang. Ceritanya. Terus sudah dibawanya kalau ibunya ke rumah. Ibu, Pakcik, kenapa tidak datang? Oh kan? Ibu, Ibu dengar namamu sudah meningkat masuk surga. Sebab itulah Ibu datang untuk mengucapkan selamat berjaya kepadamu. Mengapa Pakcik nak mengirim surat ke telegram ke dulu? Kami datang secara bidan terjun ini. Sebenarnya saya cukup gembira dapat berjumpa dengan Pakcik dan Ibu. Jikalau Pakcik yang tidak menolong saya tempoh hari, sudah tentu saya tidak akan jadi begini, Pak. Ibu tunggu sekejap, nanti saya bawakan kopi. Barulah puas hati saya, Cik. Kayaknya Karena dapat berjumpa dengan Kayaknya sudah pindah. Enggak, pindah rumah sendiri dia ini sudah. Sudah kaya. Raini. Saya juga rindu pada Remy. Siapa sangka yang dia boleh jadi begini sekarang? Itulah, bukankah saya sudah bilang, kalau seseorang itu mau berjuang, dia mesti menang. Pakcik, saya pikir lagi 2-3 hari, saya nak bawa Ibu datang kemari lah. Tapi tak payahlah, Ibu pun sudah datang. Ini kopinya, Bu. Awas panas, ya. Pakcik. Ibu jangan balik lagi lah ke Kuala Lumpur. Apa pun tinggal di sana. Pakcik itu pun jangan balik lagi, tinggal di sini sudah ya. Mana boleh Remy, siapa nak buat pekerjaan Pakcik di sana? Ya tak iya pula. Pakcik Zul kau tu dapat cuti. Cuma satu malam saja, Raini. Oh, jadi pagi-pagi besok Pakcik nak balik lah? Ya, pagi-pagi besok pukul 7. Pukul 7? Ya. Wah, kau tahu dekat pukul 1 Pakcik. Kalau begitu marilah kita masuk tidur dulu ya Pakcik, supaya besok jangan terlepas ke daki. Baik. Baik, Bu. Jam 1 malam. Iya. Siapa itu? Ekspor import. Enggak. Berarti enggak sama cewek tadi ya. Dia nganterin ceweknya pulang kali. Dia sendirian pulang kan. Aku kira tadi berdua sama cewek. Ada apa datang tengah malam ni? Heratna, ibunya Remy sudah datang tau? Hah? Ibunya Remy sudah datang? Ya, kau pasti mendalam nanti kuhilang kau dan sebab segera. Ya, nanti kalau tidak ibunya akan mengusir segala hartanya nanti. Tapi bagaimana? Tuh kan Kau mau cepat ngambil ini hartanya. pergi dengan kau. Dan juga sudah harta kamu mesti ditukar dengan nama kau. Takkan dia mau. Itulah kau mesti paksa Remy supaya dia mau. Kami duduk di belakang. Aneh, arogan tuh. Kalau begitu, baiklah. Itulah. Inilah baru dikatakan 3 badan berjiwa. Diambilin harta. Nah ini Apa rumahnya deket sama dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu? Saya Makcik Hamidah. Hamidah? Nak cari siapa? Mida datang, saya jalan-jalan nak jumpa Bang Remy. Makcik ibunya Bang Remy ya? Iya. Mari duduk. Makasih Makcik. Sudah berapa lama kau kenal dengan Abang Remy? Semenjak Abang Remy datang dari Kuala Lumpur, Makcik. Oh,
Dulu Abang Remy tinggal dengan Uncle Tony. Oh, kan. Rumahnya betul-betul rumah Hamida. Nah kan sudah pindah. Abang Remy itu kami pandai main trompet. Kalau mulai saja dia main trompet, sama Mida tak boleh kerja makcik. Tak tolong makcik. Abang Remy itu taruh ilmu kah, apa kah dekat trompetnya itu. Bunyinya kayu saja. Biar Mida minta diri dulu ya makcik. Kenapa begitu lekas? Tadi bapak pesan suruh pulang lekas. Kena orang sebelah tu dah kenduri makcik. Dipanggil Mida, suruh tolong di sana. Oh, di mana Hamidah tinggal? Mida tinggal Jalan Ampas nomor 28. Oh, makcik senang pergi rumah sama Masih ada Abang tuh Remy, Jalan makcik. Ampas. Baiklah Hamidah. Mida pulang dulu makcik. Baik. Senang ibunya sama Hamidah. Iya. Nanti satunya yang jahat. Kau memang tidak boleh dipercayai dengan ini. Kau kata inilah, itulah, tetapi Tapi apa? satu pun tidak betul. Ratna, ini Remy tahu Ratna. Manusia Remy tidak pernah memungkinkan apa yang dia kata, dia mesti kota. Kalau dia bilang dia tidak mau tahu sebagai istrinya, tetap sebagai istrinya. Betul? Di sana, hari sudah ambil jauh malam. Baik, tak boleh. Apa? Nah ini nih, komplotan. Ada can apa ini? Ini kalereng habis. Apa ya? Rokok dah. Tahu dah. Separuh dah kaki. Alah, lain lagi di rokok simpan sendiri, buat isap sendiri. Lain macam pun marah. Separuh-separuhan. SC 49 baru sedikit yang punya mobil dulu. Abang platnya itu SC ya gitu. Nah ini mau berjumpa sama ibunya. Iya. Suka saya. Apa ibu belum tidur lagi, Bu? Mata ibu belum mengantuk lagi lah ini. Ibu banyak minum kopi. Itu pasal mata ibu tak boleh tidur. Remy, Ya, Bu. petang tadi ada orang perempuan cari bekal kau. Perempuan? Iya, coba bu. Namanya Hamidah. Nah, didengar. Suka kepada ibu dipekertinya. Untuk bahasanya pun lepas itu. Ibu suka tahu nak kalau kau selalu berkawan-kawan dengannya. Iya, Bu. Remy juga anggap dia sebagai diri Remy sendiri. Ibu tunggu dulu sekejap ya. Nanti Remy akan kenalkan seorang sahabat baru Remy kepada Ibu ya. Ibu, inilah kawan saya yang baru, Bu. Namanya Ratna. Apa kabar Ratna? Baik. Antar aku balik dulu. Duduklah dulu Ratna. Lepas minum kopi baru boleh balik. Dan tidak ada masalah. Tanya kerja lagi. Hah? Duduk. Dulu minum kopi dan berbola dengan ibuku. Banyak masalah lagi untuk berbuat. Antar aku sekarang balik. Ibu, siap lagi Remy balik ya, Bu? Ibu, Marah juga ibu. Kok kayak gitu? Mengapa berlainan sekali tingkah lakunya? Sifatnya penuh. Ya Allah ya Tuhanku, peliharalah anakku. Jangan sampai ia memilih bunga yang mengandungi racun. Oh, iya. Mau mengandung racun. Racun dunia. kenapa kau kelihatan tidak ria, Ratna? Siapa tuh Hamidah? Hamidah? Iya. Oh, Hamidah. Dia seorang gadis kampung tinggal di hadapan rumah Tony Simpson. Dia memang gemar aku bermain trompet, itu saja. Oh, itu pasalnya ibumu sayang padanya ya? Mengapa kau ini macam anak-anak, Ratna? Aku kan anggap Hamidah itu sebagai adikku sendiri. Iya. Mula-mula adikmu. Kemudian? Stream.
Ratna. Ratna. Berapa banyak perempuan lainnya yang mau ditempatkan ke dalam hatiku, Ratna? Asik. Siapa tahu? Tidakkah kau percaya kepadaku, Ratna? Andai katanya bidadari dari kayangan turun menjelma ke dunia untuk menggoda hatiku, Widih. akan kutolakkan permintaannya, Ratna. Widih. Bidadari ditolak. Percaya kepada rayamu itu, Reni. Ratna. Walaupun lidahku tak bertulang, Ratna, tetapi aku tidak mau mengungkir segala janji-janji. Oh, Reni. Berapa lama lagi kah kita mesti hidup begini? Ambillah aku sebagai permaisuri hatimu, Reni. Wih. Nah, terjadilah. Ya udah apa? Kapak pun tak tajam kapak apa. Alah, kopi pun tak manis, si Hamidah tak taruh gula. Alah. Kayu pun kerasnya, alhamdulillah ini syaitan kayu apa ini. Ya, ini gula apa? Ulang tarak. Oh, ibu. Ibunya datang. Nak cari siapa ini? Ya, tempat tanya di sini kan rumahnya Hamidah. Yalah, ini rumah Hamidah. Saya bapak Hamidah lah. Oke, ambil ini duit, ah. Kasihan, nampaknya. Kasihan. Tunggu. Hamidah? Beca kayak gitu masih ada nggak ya? Hamidah, Nggak tahu, nggak ada lagi. mari keluar. Kamu dulu naik sepeda itu, sepeda beca. Makcik, kenapa datang seorang, Makcik? Makcik tunggu-tunggu kau tak datang. Jadi Makcik datang sendiri di sini. Oh, Pak, Hah? inilah maknya Maraini. Ini maknya. Ya. Mak Remi ini ya. Tolong masuk ke dalamnya. Baik, Pak. Mari masuk, Makcik. Kasian gitu. Dalam dunia itu macam-macam. Makcik, bagaimana Makcik tahu Hamidah, Makcik? Tempoh hari kan kau dah peringatkan alamat kepada Makcik. Nanti di sini Makcik ya, dan tidak tangan kita. Entahlah mudah, Makcik pun tak tahu kenapa hati Makcik kita dengan kau, nah. Makcik, mari duduk sini Makcik ya. Makcik nak makan sirih dan Mida ambilkan ya. Makan apa? Makcik, Sirih. kenapa Sirih. Abang Reni tak datang? Entahlah Mida. Abang Reni kau pergi kemana pun Makcik tak tahu. Makcik duduk di rumah surang-surang Iya, kan sirih. Makcik risau. Jadi Makcik datang di sini dan tak bercakap dengan kau, nak. Ini sirih Makcik ya. Nah, dulu sirih itu kayak cemilan ya. Ini kau pergi. Makcik semua bahagia dapat anak macam Marini ya Makcik. Mengapa? Mida pun tak tahu lah. Abang Reni itu baik orangnya Makcik. Dan pandai pula main terumpet. Mida suka menyebutkannya Makcik. Makcik mengerti apa tujuan kau. Tak ada lah Makcik. Mida pandang Abang Reni itu macam Abang Mida sendiri Makcik. Makcik juga biasa mudah seperti kau nak. Makcik mengerti. Makcik mengerti. Yang sebenarnya Makcik lebih suka jika kau berdekat-dekatan dengan Reni. Walaupun Makcik mata buta, tetapi Makcik dapat membaca segala isi hatimu Hamidah. Takkan Abang Reni suka dengan Hamidah. Siapa yang tak suka padamu? Lelaki memang pandai menanam madu di bibir. Aku laki, Ratna. Jika tak dapat aku menetapi janji lelakiku, menyesal aku lahir ke dunia sebagai lelaki. Ibu, kenapa ibu mengeluarkan juga aku? Ibu kan dalam keadaan yang tidak sehat. Ibu risau nak, jadi ibu jalan-jalan ke rumah Hamidah. Apa kabar, Amida? Kabar baik. Ibu, Reni ada berita gembira buat ibu tahu.
Berita apa, Raini? 2 minggu lagi, Reni akan menikah dengan Ratna. Ibu akan dapat menantu pula. Ibu, Wow. berdoalah kehadrat ilahi agar kami sama-sama dapat menempuh Oh. gerbang bahagia. Langsung dia. Kenapa? Apa ibu tak suka dengan berita ini? Ibu, Hamidah, Hamidah. Makcik, biar Mida minta diri dulu, Makcik. Mengapa berlainan sekali keadaan mereka? Bukan mereka yang nak kawin. Yang nak kawin Reni. Kau nak boleh tak? Hah. Sudah kawin sebelum macam bunga dikuntur. Dari mana? Selamat tinggal Ratna. Selamat jalan, Remy. Hei, ekspor-import nama datang di sini. Tidak juga lama. Ada berita baik. Istimewa. Berita apa dah? Kita, Remy, sudah janji dengan aku. 2 minggu lagi dia akan menikah dengan aku. Kalau begitu, ya, kita mesti. Itulah dia. Tapi jangan lupa lah pada kami pula. Tentu tidak. Pada hari ini, kita makan, kita minum, kita tidur dalam uang. Kerjanya nipu orang, scam, love scam. Siapa itu? Mida. Iya. Oh, terbayang-bayang dia. Bayangannya. Muda remaja, Hamidah, ayu jelita, Dewiku, puspita hatiku. Hamidah. Bisa gitu ya, dia gimana ngeditnya ya? Ayu. Depan bolong tapi. Bisa kan depannya bolong gitu. Oh. Hebat juga itu cara dia ngedit. Dulu kan nggak ada komputer, nggak ada editor kayak komputer sekarang. Kata hati. Ada fotonya. Iya, ada gambarnya di kamar. Emaknya sudah suka sama dia. Gimana kamu kalau jadi? Nah, sudah kawin. Enggak, maksudnya kalau dalam keadaan kayak gitu posisi kamu sebagai Oh, mimpi dia. Iya, mimpi ya? enggak ngerti. Iya, mimpi. Muda remaja, Hamidah, ayu jelita, Dewiku, puspita hatiku. Hamidah, kau gadis ayu. Hamidah, Masuk ke dalam mimpi nih. muda raya. Gimana lah gitu ya? Mimpi kamu kayak gitu, joget-joget. Ya kamu pernah mimpi aku kayak gitu kan? Terlempar terbuka. Hamidah, jika cerita. Langsung muncul ya. Dinda, aku pun selalu bermimpi gelora asmara menggoda di hati kanda. Hamidah, oh Hamidah.
Hamida. Gue harus jatuh ya. Yang muter gitu di tangga. Ah. Indah, aku pun selalu bermimpi gelora asmara menggoda di hati kanda. Hamida, oh Hamida. Oh, hilang lagi. Rani! Hmm. Rani! Hamida, Rani! Hamida. Rani! Berteriak-teriak dia. Hamida, Rani! Hamida. Hamida. Baru. Kenapa, Pak? Apa ini? Malam-malam terpekik-pekik dulu macam orang gila ni. Sudah mimpi, Pak. Itulah aku bilang apa. Kalau mau tidur mesti mau basuh kaki. Hmm. Aku sampai terperanjat. Aku pikir ada polisi anak. Tidur ya. Balikkan tu bantal. Ayo. Aku tidur. Nyamuknya sebesar-besar ayam. Tidur. Tidur. Nyamuknya sebesar-besar ayam. Si nangis dia, berlanjut menangis. Patah hati lah dia. Udah 2 minggu itu, apa belum? Nggak tahu. Kita balik. Mari. Reni, Tony. saya mau cakap sama you sedikit. Cukup mustahak. Boleh. Kalau begitu, biar nak aku tunggu kau di luar ni. Ada apa, Tony? You I punya kawan bukan? Ya. I tak suka you campur dengan perempuan ini, Reni. Tony, you juga I punya kawan. I tak suka you campur I punya pasal ini. Ini perempuan tak benar Reni. I sudah kenal dengan dia. Cukup. Diam, Tony. I tak suka dengar you punya nasihat. Jika you mau kawan sama I, lebih baik you diam, Tony. I mau tolong sama you, Reni. Sudah, Tony. Jangan campur punya pasal. Reni. Wah, padahal dia baik. Dia diingatkan. Jahat, bukan jahat sih dia. Lu apa ya? Udah buta. Iya, buta karena cinta. Ratna binti Syaukat Hasan. Aku mesti punya kesimpulan. Ratna yang mana satu yang akan menjadi temannya hidup Reni? Saya pun tak tahulah, Cik Zu. Kalau tak salah lah saya pikir gambarnya ada di dalam bilik ini. Oh, Ratna inilah yang nak menjadi istrinya Reni. Tidak, dia adalah perempuan yang tidak baik. Oh, tahu juga. Perempuan mata duitan. Saya tahu dia betul-betul. Ya, saya juga tak suka, Cik Zu. Tapi saya nampak Raini makin hari makin mendalam cintanya. Saya tak setuju sama sekali. Nanti dinasihatinnya Pakcik, bila pakcik sampai? Baru saja. nggak itu dia. Ratna ya, anak Syaukat Hasan bukan? Sudah berapa lama kau lari dari Kuala Lumpur? Pakcik, kenapa pakcik kasar kali terhadap Ratna? Zaidi, sebelumnya kau kenal kepada Ratna, aku telah kenal lebih dahulu semasa dia bekerja di Cafe Kuala Lumpur. Rini, antar aku balik Rini. Hmm. Aku tak boleh tahan mendengar tuduhan palsu ini. Mengapa? Takutnya? Haji! Hmm. Kalau Reni
Remi, anggap saya sebagai ayahnya. Saya akan coba seberapa daya untuk membatalkan perkahwinan mereka. Saya sangat heran dengan kalian. Segala kelakuannya telah berubah. Semasa dia kecil dahulu, tidak begini perangai. Cik Zul, saya takut kalau Remi tenggelam lautan yang dalam. Karena cinta. Walau Dia bagaimana ceritanya sekalipun, nanti ibu saya mesti Remi batalkan bebas. perkahwinannya. Nggak tahu. Itu pun dia balik. Remi, Oh, nggak sopan lagi dia. sebentar ya. Sama si Tony tadi kayak gitu. Suka kau nikah dengan perempuan itu, Remi. Kurasa nanti Saya bukan anak kecil, Pak. Apa? Jadi Saya juga nikah akan mempunyai akal dan pikiran. enggak dia Saya tahu apa yang durhaka saya sama mereka berdua. Remi, ibu Ibunya meninggal. padaku, Remi. Aku anggap kau sebagai Ayah. anakku sendiri. Perempuan itu adalah perempuan yang tidak baik. Dia mata-mata mengejar uang kau, Remi. Aku tak suka kau terjerumus di limpah kehinaan, Remi. Kalau kalian adalah urusan Testi, dan orang tidak perlu campur. Oh, gitu. Aku sayang kepadamu, Remi. Sayang sebagai anakku sendiri. Tetapi aku benci pada Ratna. Sebagai aku bencikan musuhku. Diam! Jikalau kau benci seorang, mengapa kau suruh aku benci kepadanya? Mengapa kau takut sebagai orang yang tidak berpengalaman? Aku sudah tua, Remi. Aku sudah cukup pengalaman. Jikalau kau menikah dengan Ratna, kau akan membinasakan hati ibumu dan aku. Diam! Diam! Aku bilang diam! Oh, Benci melihat mukamu. Keluar! wah. Apa hentikan kau segala kata-kata kau itu, Durhaka. Remi? Aku mengerti, aku sudah kau keluar. Aku benci mendengar nasihatmu. Keluar! Remi, aku menyesal. Keluar! Selamat Tutup aja tinggal, itu sayang. mulutnya pakai solasiban. Pukul, pukul bu. Pukul bu. Hah, terus bu, terus. Durhaka kamu. Nggak tahu Padahal kamu itu yang- ditolong kayak mana iya. waktu susah. Nah, Jadi nikah. Mengapa kau jadi manusia yang tidak mempunyai perasaan? Tak tahu membedakannya dengan insan. Janganlah merusak hatimu, Mati. Kita berdua sayang dengan Abang Remi. Marilah kita berdoa agar hidupnya bahagia. Masih hidupnya bahagia. Macam orang gila dan bodoh. Memilih perempuan yang tak berguna dibuatnya istri. Kalau tak ku kenangkan ibunya lah, Tony. Aku tak tahu apa yang akan terjadi. Apa boleh buat Cik Zul? Semua sudah terlambat. Dulu saya selalu nasihat kepada dia, tetapi sia-sia saja. Walau bagaimana sekalipun, aku mesti selamatkan dia. Kayak mana caranya? Aku mesti selamatkan. Orang udah nikah kok. Ratna, ingat kau lagi, Ratna? Apa ini? Inilah tempat pertama yang kita berjumpa dahulu, kan? Ratna, sekarang kita sudah menjadi suami istri. Tujuanku membawa kau kemari jangan untuk menghibur hatimu, Ratna. Kalau begitu, biar aku nyanyi untukmu ya. ah kamu sudah durhaka, Remi. Di awal tadi kan dia terkenang sama Pak Ratna, Cik Zul itu, sama ibunya yang udah meninggal katanya tadi. Sudah tentu aku tidak suka. Mengapa kau menyanyikan untuk ibumu? Ratna, ibu kan ibumu juga, Ratna. Kau dan ibuku tak ubahnya sebagai sepasang biji mata. Jika kau tidak ada, aku kehilangan sebelah. Dan jika ibuku tidak ada,
Aku kehilangan dua-dua bulan. Berarti aku buta tadi. Aku cinta pada ibuku, aku cinta padamu juga. Aku tidak mau menjadi manusia yang tidak mau menjadi Tarik-tariknya tangannya nggak mau dipegang. Makcik, kenapa kian hari kian lesu? Tenangkanlah hatimu, Makcik. Hamidah, jikalau masih ku ingat, masa Raimi mengusir Cik Zul di rumahnya. Hancur rasanya hati. Siapakah Cik Zul itu, Makcik? Dia adalah gurunya Raimi. Jikalau bukan dengan penat usahanya Cik Zul, Raimi tidak akan jadi tenang. Sampai begini Hamidah. Tetapi, mengapa kau begitu kejam ya? Iya, tuduh Haka betul. Padahal dia ditolong nih. Sudahlah, Makcik. Lupakanlah perkara yang sudah Makcik. Tiap-tiap manusia mesti mempunyai kesilapan. Ya, kau juga mempunyai kesilapan. Memasuki dalam rumah saya dengan tidak minta izin. Apakah kau merasa suamiku? Ratna, janganlah kau cakap begitu. Hamidah datang di sini untuk berjumpa dengan aku. Saya tidak suka orang datang ke rumah saya dengan tidak minta izin. Saya ada berhak dalam rumah ini. Hamidah, kau jangan menangis. Pamitlah kau dulu. Apa-apa yang berlaku. Bikin kotor saja cerah tanah cerah ini. Macam kau putri kat sini buat ya. Kenapa kau mas? Saya mau dibikin cerah aja di sini. Pernah saya menjaga kat sini lah. Dasarnya orang hutan-hutan juga. Ibumu selalu menghina-hinakan aku. Ia kata, aku ini orang datang dari hutan. Diputar balikkan fakta. Padahal dia yang ngomong dari hutan tadi. Kau tengok semua habis pecah. Kau pikir anak kau banyak kasih uang kepada aku ya? Sudah hutan, bodoh pula. Ya Allah. Ibumu kata aku mata duitan. Sudah berapa banyak uangmu yang aku habiskan? Apa itu seremnya di mana? Dia bingung. Aduh, cantiknya menangis. Mau minum susu? Yang berkecil saja. Itu pembantunya lagi. Aku mau menangis, Mak. Mau minum susu. Alah, saya mari. Parah betul. Kayaknya itu anak kecil. Ibumu selalu menyiksakan aku. Ini aku buat salah, itu aku buat salah. Maafkanlah di atas segala kesalahan ibu. Kenapa dia jadi Jadi berjenggot. Sudah terlambat, Rim. Biarlah aku keluar dari rumah ini, supaya ibumu hidup dalam tenang. Ratna, janganlah kau keluar dari sini, Ratna. Aku sanggup menghantar ibuku balik ke Kuala Lumpur. Remi, aku tidak percaya lagi kepadamu. Saya cukup sayang kepadamu, Remi. Tetapi ibumu benci kepada aku. Dia lebih milih istrinya ya. Tiap-tiap manusia miskin mempunyai kesalahan, Ratna. Kau selalu sebelah ibumu. Kau selalu sebelah ibumu. Sudahlah, Remi. Selamat tinggal. Soalnya dia dari desa kan ke kota, dia nggak tahu. Kau jangan keluar dari sini. Sekarang juga aku akan antar ibuku balik ke Kuala Lumpur. Ibu! Wah, parah betul. Itu Haka kan. Udah pergi dia, udah pergi sendiri dia. Ibu! Ibu! Dia tahu jalan. Ibu!
ketabrak ya? Nah itu tuh. Oh ini ketabrak. Oh, ekspor impor tadi tuh. Iya. Wah, durhaka kamu masuk neraka Remi. Dia nggak nyari malah kerja. Iya dia nggak nyari ini ya. Hah? Jelek kan hasilnya. Iyalah, rezekinya hilang pasti. Ah, ah. Nggak fokus dia. Itu bagus. Oh ini tadi kali Apa? di awal tadi dia terkenang tadi dia kan cerita di awal. Oh, iya, iya. Salah. Hei, kalau macam ini caranya awak bekerja, awak itu jangan datang lagi. Kau datang awak pegang uang gaji dan awak keluar, keluar. Nah, hilang pekerjaan, hilang rezeki, hilang ibu, hilang bapak. Nah, dia tuh udah tahu belum sebenarnya ibunya itu ceritanya ini. Nggak tahu. Kita lihat dulu lah. Siapa yang tanya? Benar. Orang tahu. Aku takut udah. Iya, Apa yang belum. takut ini? Belum tahu ibunya ya. Meninggal. Hei, ekspor. Apa dah kau ini? Orang kenapa kau takut? Sekarang aku ada kuasa dalam rumah ini tau. Hah? Ibunya Rini sudah tidak sanggup lagi tinggal di sini. Dia sudah melarikan diri. Dan inilah masanya untuk 3 badan sejiwa bermaharaja lela. Jahat tuh. Nah ini ibu. Bagaimana penyakitnya, Tuan Dokter? Ada harapankah? Bukannya pada hanya menunggu masa saja. Reni.
Siapa itu Remi? Anak dia, Tuan Dokter. Kok bisa ketemu ya sama? Panggil dia kami. Hah? Baik, Tuan Dokter. Nah, kayaknya tahu diri kamu. Dia merasa berdosa juga, merasa bersalah dia. Sudah mengusir orang yang membantu dia. Dia kan pernah bersumpah dia menjaga ibunya, Pak Cik Zul sama trompetnya. Bodoh! Jangan buat yang macam itu! Buat yang macam aku katakan mengerti! Bodoh! Bodoh! Kenapa dia mau? Oh, dia nyari ke kafenya. Tuan Manager, Remi ada di mana? Hah? Aku tidak tahu lah. Boleh jadi di rumah. Ada di rumah? Apa dia tidak bekerja ini malam? Dia sudah kena berhenti kerja. Mengerti? Apa betul dia sudah kena berhenti kerja? Ya, aku sudah kena berhenti. Berapa kali misi aku bilang aku sudah kena berhenti? Aku tidak perlu kau tanya anjing di luar pagar. Keluar kau! Keluar! Mengapa kau marah-marah, Remi? Bagaimana aku tidak marah? Aku kehilangan segalanya. Aku kehilangan pekerjaan. Aku kehilangan ibu. Kamu sendiri salahnya. Muraka. Nah, datang lagi. Apa ini? Balik. Pulang. Oh. Kau pikir kami tunggu? Tidak, Cik. Abang Remi sudah pulang. Tak, di mana? Jangan. Tolonglah, Cik. Ibunya dilanggar kereta, Cik. Ibu itu kan kereta. Iya, Cik. Siapa yang melanggar? Orangnya tak dapat tahu. Tetapi nomor keretanya polis sudah dapat tahu, Cik. Ah, Sudah dapat tahu nomor keretanya. Iya, Cik. takut ya. Nomor keretanya S7845, Cik. Ya, tapi tak mengapalah. Jika sekiranya Bang Remi pulang, suruh saja dia ke hospital, Cik. Baiklah. Ah, takut kan. Habis kita kali ini. Kau betul bodoh lah. 20.000 orang di Singapura ni ada. Kau boleh dapat tangkap. Sudahlah. Allah mahu kita peranjat. Bukan kucing. Dia nanya polis. Doctor, how is her condition, doctor? I'm afraid it's serious and there is not much time. Tuan Dokter, saya sudah pergi mencari Tuan Dokter. Tetapi Abang Remi belum balik. Doctor, I suggest that we telephone her son, doctor. It is better to call for the son quickly. Kenapa dia pakai Hamidah, bahasa telepon Remy dekat ya. Baik, Pak Cizul. Apa? Kan dia ngobrolnya pakai bahasa Inggris itu sama Pak Niki, Cizu. boleh saya pakai telepon? Halo? Siapa? Mengapa? Ibunya Remi sakit kuat. Biar dia mampus. Apa Remi ada di sana? Remi? Dia belum balik. Mau aku bilang aku belum balik? Perkara. Pergi kau dari sini. Halo? Halo? Hello. Ya, Remy di sini. Apa? Ibu di dalam kereta. Di mana sekarang? Iyalah, ibunya nggak bisa ngeliat. Kalau kau pergi berjumpa ibumu, aku tak suka kau balik ke rumah ini. Aku lebih perlu melihat muka ibuku di pramuka muka. Sebab ibuku lah aku dapat melihat matahari dan bulan. Dan sebab ibuku lah kau di hadapanku dan manggil aku Remy. Kau kena ibumu. Boleh jalan. Remy, mana? Kau orang tidak perlu campur. Kau jangan pikir kau pijat Remy. Dua lawan satu.
Salah dua-duanya. Nah, ya Allah. Ya Allah. Nggak sempat. Nak. So, why you? I'm ready to. It's my mother. Oh, God, too late. Going back. Sulit katanya. Iya, terlambat sudah. Kamu. Ibu, kau telah meninggalkan aku, Ibu. Aku cari kau ke sana kemari, rupanya kau di sini, Ibu. Ibu, apa yang kau sakit katanya? Anak yang durhaka, anak yang tidak beriman, anak yang tidak bertimbang berakal. Disebabkan kaulah yang ibu meninggalkan dunia. Kau bukan manusia, Reni. Kau adalah kaubah seperti binatang yang berkulikan manusia. Reni, andai katanya seseorang itu tidak mempunyai anak saudara dan adik dan kakak, tetapi mesti mempunyai ibu. Kau telah membunuh ibumu sendiri. Kau tidak layak mengeluarkan perkataan ibu sekalipun. Oh. Aku menjadi ibu. Aku telah membunuh ibuku sendiri. Ratna, sebabkan kau ibuku menjadi korban. Aku mesti mengambil pembalasan. Aku mesti mengambil pembalasan. Raimi, sudahlah Raimi. Ini semuanya takdir Raimi. Tidak ada manusia yang tidak bersalah dalam dunia ini Raimi. Dibunuhnya Ratna nanti. Sudah hitam dia. Ibunya. Aku datang untuk mengambil pembalasan. Aku datang untuk mengambil pembalasan. Kau bertiga telah membunuh ibuku. Kau bertiga telah membunuh ibuku. Ratna. Remi. Hei! Kau bukan lelaki, Remi. Kalau mau pembalasan, ini dia orangnya, bosan. Tanya! Polisinya kok nggak datang-datang? Nah, Sungguh tak kusangka. Kusangka kau bidadari dari kayangan Ratna. Rupanya kau adalah syaitan yang menjelma ke dia. Pembalasan sudah tiba. Pembalasan sudah tiba. Remi. Pembalasan sudah tiba. Remi. Siapa itu? temennya tadi. Nggak mempan lagi. Biar ibu mati nak. Asalkan kau selamat. Ibu. Wah, terkenang ibu Ibu. Apa jadi gila bre? Remi, Palanya diketok ya. Diusir dari rumah sendiri.
sudah atas nama istri. Iya, sudah dipindah nama. Hilang semua dia. Nah, polis datang. Baik, Komjen. Pihak polisi telah menyatakan berhubung dengan peristiwa pelanggaran hak asasi orang tua, dari itu ke berdua akan dibawa ke mahkamah. Tetapi Tuan Inspektor, Polis, bawa dia. Nah ini Ratnanya berhasil Untungnya. berjaya. Orang ini. Menjadi gila dia. Oh iya, biar gila. Ratna, Ratna. Kenapa Pak Tidur? Kau mengatakan kau yang menyuruh mereka melanggar ibunya, Reni. Apa? Jangan bawa tempo lagi. Mari ikut aku. Aku akan selamatkan kamu. Reni, Selamatkan dia. kenapa kamu mikrobik? Mainlah, mikrobik dengar. Mainlah. Apa? Kok tadi Pak Cik Zul mau selamatkan Ratna ya? Makanya. Kenapa mau diselamatkan Ratna? Kenapa begitu letak tangannya Pak Tito? Pak Tito, berhentikanlah Pak Tito. Aku akan kirimkan jiwamu ke akhirat. Pak Tito, berhentilah Pak Tito. Aku korban jiwaku dengan kau kerana Tidak, tidak Pak Tito. Pak Tito, Buset, dendam betul berarti. berhentilah Pak Tito. Akhirnya menyedihkan. Pelanggar kereta. Tabrak kereta. Enggak ada keluarga. Mana dia? Oh, kejepit kakinya. Ya Allah. Nah kan, menyedihkan akhirnya. Kereta. Apakah si Remi aja sih? Nggak ada lagi. Udah ketabrak. Ah, dia bunuh diri. Wah, Raini, ya ibu mati nak. Asalkan mama. Raini, jangan kau batu jalan tempat ini. Biarlah ibu mati. Asalkan kau selamat. Jadi dia. wah.
Oke guys, itu tadi endingnya bikin shock banget ya. Nggak terduga, tidak terfikir olehku bakal seperti itu endingnya. Sedih semua. Iya kan, jatuh yang Iya, terlalu dramatis. pakciknya. Iya, pakciknya tadi yang terlalu dramatis. Iya. Wah, Nggak ada yang ending bahagia ya nggak sih? aku kira Reminya yang bakal hilang lah dari dunia ini, tapi ternyata dia tinggal sendirian. Wah, keren lah. Kalau menurut aku ceritanya bagus. Oke. Ya, bagus ceritanya dari awal sampai akhir, bagus kalau menurut aku. Oke lah, nanti kita lihat lagi film-film yang menarik ya, yang lainnya, jadi stay tune terus di Doriek. Dan untuk teman-teman yang belum subscribe dulu, jangan lupa juga di like, di share, bagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kami juga boleh. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.